Ing kapasalamatan da't kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Mary Jo Marquez, Otis Rayleigh Laksa, Arlen Nelson and Randy David, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie Hack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rolando and Nelia Boboy, and Con, Sian and Carlen, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Peli Jose Manabat, Juanito and Joby Manabat, Sel Gosyoko, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Roy and Remy Bituin, Mar and Jenny and Sky Bituin, JJ, Charmaine and Emmanuel Bituin, Manuel Epipania, Doc, Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Michelle and Prince Tamandong, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Henard and Anna King, Victor and Bessie David, Eric Deutz, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago Pangan, Paharin family, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Ciprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard and Paulo Rey, and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Apimwar, Maria Puring, Auring, Sila, Tess, Teresita, Renato, Rodrigo, Cuenco, Wendy, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, David, Feliciana, Tubia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleonora David, Santiago and Lulu family, Patrick J. Serrano, Albert and Ludi Sason, Guillerma Carrera, William Carrera, Larry Garcia, si Ian Clyde Garcia. Para king makapasubaling kayadwanan da di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Chatles, Lito and Marita Paule, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Laquindanum, JR, Kate, Irene Dabo, Jello and Benis Laquindanum, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Opelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Patrick and Janina, Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Leo and Ruth Manlutak, Nel and Arlene and Perdi Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Sid Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dolly and BM Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Niel Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DJ Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewi and Irene, Irene Remedios, Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo, Mercedes Castro, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Alfredo Jr., John Alfred, April, Aliana, Anika May Kayanan, Angela Minabes, Alain Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Asmin Minabes, Maria Aurora Yuson, Francis Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Gemma Bell Dizon, Nicolas Dizon, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Catalino Jr., Carlito, Mary Joy Maglalang, Joy, Joy, Lara, Joyce, and John Loy, Loy Jr., Monet and Erlinda Maglalang, Roselyn May Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet Rexen, Roderick David and Jason J.R. Chua, Edmond Elicer and Erickson Ramos, Nova, Neil, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles Romeo, Grace Alonso, Architect Board Examis, Jasper Andre Lampasa, Maria Aurora Palma, John Kevin and Pamela David, Rangeline Nulud, Nemencio Manilay Jr., Lilia Sarmiento, Jenny Cruz, William Laksamana, Alvin and Jerlyn Alvaro, Virginia and Grace Kayanan, Jenelyn Natividad. Para king kapayapan ding kaladua da di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo and Pacifico Senior and Junior, Jerry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Armando, Abel Junior, Senior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Reggie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among, Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merehilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo Feliciano Junior and Senior, Modesta Erlinda Fermina, Pedro Marcial, Benita, Pacifico Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Job, Joan, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Let, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, Ipi, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Roel, Bening, Juana, Medardo, Maxima, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enario, Eulalia, Cecilio, Irene, Brigida, Lansang, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, and John King, Cora, Nuring, Pido, Nori, Jesse, Among, Popong, Umbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Ramon, Jesus, Virginia, Lilian, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Felipe, Gemma, Rupo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago the Second, Caleb, Lorenzo, Jel, Francisco, Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Gloria, Angela, Amado, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Ralio, Milagros, Ignacio, Hermogenes, Concepcion, Prudencio, Ruben, Perseveranda, Ireneo, Olalia, Raquel, Abelardo, Josefina, Victoria, Carlos, Ricardo, Felix, Ramon, Ramonato, Josefina, Dolores, Santiago, Eleuterio, Elena, Yolanda, Filomeno, Pasencia, David, Romulo, and Celerina. At ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kaduang aldo ning kekatamung novena king Santo Niño, aduan tamu minsan pa ing uluan ne ing balen tamu king COVID. Bali pu, nung karakal deng kakaluguran mag-text kanaku, "Ika i me-COVID ya," ngana, "ika i atin neng COVID, ika i atin ya namang COVID." Maswelu tamu pu, itamu ala ta pang COVID. So, manalangin tamu king Dios para karing kakaluguran, kakilala, kamag-anak a mituran kaniting sakit. At ngeni makakulung, maka-quarantine, maka-hospital, manulu ampon manalangin. Siklaud tamu pu saguli. Taimtim tayang panalangin minsan pa. Ing panalangin king Santo Niño, na sana iligtas na katamu kaniting pandemya, ing familia tamu at kakaluguran. Tahimik tamu pung tutuki kaniting kutang, kaniting panalangin. O Ginu kung Jesus, sisiklaud ku keka ngeni. Pasalamatan da ka para karing sablang gewa mu para kanaku. Lalung-lalu na ngening ing buung yatu maliligalig ya. Balu ku ika ating upaya king sablang bage keti king yatu. At akakit kung manigobra ing kekang grasya at pakalulu. Balu ku, Ginu, ing makasalanan ku. Manyad kung kapatawaran karing gang kasalanan ku. Gawan me sanang malinis ing pusu ku. Wasan me ing kaladua ku. Ibayu me at patatagan ing espiritu ku king banal mung Espiritu. Aduan kung uluan mu ku karing sakit ning milabas. Aguran mu la ding dakal kung sukal lub at hinanakit. Kaluguran da ka at kailangan da ka king aldo-aldo, O Ginu. Wasan mu ku king kakamal-kamalan mung daya. Ingatan yu pu sana ding familia ku at kakaluguran. Idayu mu king nanuman sakit at kapanamdaman. Itubud yu ring kekong anghel, ban ikabus la king nanuman marok at matsura. Manasang ding amanu ku, ila maging amanu mu. Manasang magi kung malapit keka. Balu ku agyu ku ngan gawan ing e gana-gana, basta't kayabe da ka, O Ginu. Aduan kung bendisyunan mu la ring gang lalapit at manintun keka, ding manalangin keka at ding maniwala keka. Aduan kung maging masaya la ring pusu ra, maging masigasig la pamikakatawan. Idayu mu la king nanuman sakit, at gawan mung malualas at malaya ding pilubluban da. Dinan mu ke ngan king kekang kapayapan, ikaming manigapu keka. Manasang iting panalangin mi, miras ya keka. Maniwala ku, Ginu, at balu kung tanggapan mu iting dalangin mi. Iti ngan papasyag mi king mayupayang lagyu nang Jesus, ing Santo Niño a Ginu mi, mangga man king alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manasang iting panalangin mi, O Ginu, mukyat anting iting insensu babie mi keka. Ring panalangin mi, matula mung tanggapan, O Santo Niño. Amen. Lukluk tamu pu ngeni. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Migsarya la ring sablang manimuna na ning Israel kang Samuel karin Rama, ngara keya, "Matua na kayu, at e no man memuli kekayu ring anak yu. Tuldu kayung ari ban mamuntukan kekami, antimo ing mararapat karing aliwang bansa." Dapot e ya matula i Samuel kaniting karelang kayadwanan. Inya, menalangin ya king Ginu, nganang mekibat ning Ginu keya, Ginu kang Samuel, "Pakiramdaman mu ing sabla rang sasabian keka ring memalen, uling aliwa naman ika ing sasakwil da, nune aku ing sasakwil dang ari ra." Sinabi nang Samuel karing taung manyawad ari ing sablang sinabi ning Ginu keya. Ngana karela, "Anti kanini ing gawa na ning maging ari yu. Gawa na lang sundalus na ring anak yu, ding aliwa kareti, sake la karing karung panggera, ding aliwa naman, sake la karing kabayu, at ding aliwa, gawa na lang sundalus a maglakad para king pamakilaban. Gawa na lang opisyal da ring libung sundalus ding aliwa, at gawa na lang opisyal da ring 50 sundalus ding aliwa. Papanyarulan na la at papamupulan na la ring aliwa yung anak, at pagawa na lang sandata para king pamakilaban at para karing keyang karung panggera ring aliwa pa. Pagawa na lang pabanglu ring anak yung babai, papaglutuan na la at gawa na lang panadero. Kuanan na ing pekamasanting dang pupul ding kekayung asikan at ubasan a pitatamnanan olibo, at ibie na iti karing keyang alipan. Kuanan na ing sikapulu king kekayung trigu at karing kekayung ubasan, at ibie na iti karing opisyal at karing keyang alipan. Kuanan na la ring alipan yung lalaki at ding babai, at ding pekamasanting dili karing baka yu at asno. At kaybat, gamitan na la king keyang paobra. Kuanan na naman ing kapulung dake karing kekayung kawan, at maging alipan na kayu kanita, e na kayu pakiramdaman ning Ginu king aldo saingsing kayu, uli na ning aring pinili yu. Dapot, e ra mu rin pekiramdaman ding tau i Samuel, ngara keya, "Nanu pa man ing sabian mu, buri mi pa mu rin ing mika-ari kaming mamuntukan kekami, ban maging kalupa ra kami ring aliwang bansa. Panimunan na kami ning ari mi, at iya ing atyu king mumuna neng makilaban kami." Pekiramdaman na ngan Samuel ing sablang sinabi da ring tau, at kaybat, belita na iti king Ginu. Ngana ning Ginu kang Samuel, "Ibie mu ing aduan da, at tuldu kang maging ari da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu, ulitan taya pu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, O Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka ding mabibie, king aslag ning kekang ganaka. Uli mu, magsaya la pati tingapun, layun da kang pupurian, uli ning kekang kayapan. Pakibat. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mu kami. Ika Ginu ing memili king kekeng talapamingwa, ika ing migkalub king ari mi, O Banal ning Israel. Pakibat. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ding mapilan a aldo, mibalik ya i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king ya atyu bale. Anya mitipun la ring tutung dakal a tau, sasabian pa, e la mipagyu anggang tulid ning bale. Kabang aralan na lang Jesus ding tau, detang de ing metung a paralitikung bubuat da ring apat a katau. E re alapit kang Jesus uli ning keraklan da ring tau, anya bikbak da ing bubung ning bale king tulid na. Anyang mekapamusbus na la, anyang mekabusbus na lang pidalanan da, beba re ing pagkeran a nung nu ya makakera ing paralitiku. Anyang ikit neng Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ku, mipatawaran na la ring kasalanan mu." Ding mapilan a eskriba a pakalukluk karin ngara king lub da, "Bakit makanyan ya sasabian ing taung ini? Kalapastanganan king Dios yan. E wari ing Dios yang bukud malyaring mamatawad kasalanan?" Tambing dang balung Jesus ing atyu king pilubluban da, anya ngana karela, "Bakit mimisip kayung makanyan? Isanu ing mas mayan sabian king paralitiku, 'Mipatawaran na la ring kasalanan mu,' o ing sabian kayang, 'Talakad ka, idala me ing kekang pagkeran, at saka na ka lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu king keti king yatu, ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan." Ngana king paralitiku, "Talakad ka, idala me ing kekang pagkeran, at muli na ka." King akakit da ring sabla, tinalakad ya kanita murin ing paralitiku, binuat ne ing kayang pagkeran, at meko ya. Mengapamulala la ngan at migmulang munye kapurian king Dios, ngarang sinabi, "Kapilan man e ta pa ikit ing anti kaniti." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Sana makagising kayu, makabuklat balugbug. Ing atin kung sabian kekayu. E ta pa man me-COVID ne pu. E ta ne pa pigugunaman ining paralitikung mekalakad. Sana e ta nang daramdaman ita. Ing Ginu palakaran na la ring paralitiku, ring ating sakit, kakayap la. Ala nang duda kanita. E ta na mu rin pigugunaman itang pepatawaran ne kasalanan. Anggang ita, agyu nang gawan ning Ginu. Dios ya, agyu nang magpatawad. Deni namung eskriba ilang mangutang, obat makanyan ya sasabian. Ita mu e pukutang ita. Atin yang upaya ing Ginu. Ing buri kung pigunaman tamu, dening apat a kakaluguran memuat keng paralitiku. Nung atin tang makanyan kakaluguran, aku, nung atin kung makanyan kakaluguran, e baling pile na ku, e baling paralitiku na ku. Basta't atin kung kakaluguran kalupa da rening apat. Malagad yang duduang pamigunam ing Ginu tungkul keng pamikaluguran. Iti pung ebanghelyu aliwa ya. Anggang ing sasabian ning Ginu, e na sinabi, "Ay, kasikan mu kasalpantayanan." Ali, sinabi na ning Ginu, "Kasikan da kasalpantayanan ding kakaluguran mu. Uli da ring kasalpantayanan da, sige, muli na ka, meula na ka, kinayap na ka." Nanu wari rening kakaluguran a reni? Yaliwa ke pu keng makanin, ya sabi ku makiramdam kayu. E pu bat kanaku ini ne. Bat ya pu kekayu. Metung kekayu. Minsan pu atin kung kakwentuhan, e ku balu nukarin miras ing kwentuhan mi, obat bigla nang sinabi kanaku. E ku man maniwala, e ku man balu nanung buri sabian. Amu ngana, ikaming taga Betis, marekta kami ngana. Marekta kami. Nang rekta ngaku? E ke aintindian ngaku. Rekta amu ngana, matradisyun kami, istung sinabi mi ita, yapin na ita. Istung buri mi ini, yapin na ita. Istung e kami panasugnan, mako na kami. Makanyan, rekta, diretsu. Ini mu, istung e makanyan, ha? Tumabug na kami, mako na kami. Meli ku mu pu. E lub ku, marekta la pin ding tau Betis, ngaku. Atlu da na ko pung banuang kakaluguran. Tuturing da kong kakaluguran, anya dakal ku pangawan keti. Anya dakal ku pu gagawan keti. Anya dakal ku gagawan para kekayu. Uling balu ku kakaluguran da kayu. Oneng aisip ku, e ka na ku batin ya, metung kekayu sinabi, ano? Marekta kami, ikaming taga Betis, ngana. Rekta, alimbawa pu, alimbawa. Ating makisabi kanakung gamitan de ing gazebo. Organisasyun kayu, keti ko pisamban, no questions asked, no problem. Sure, at gagamitan taya, magalmusal ta keni, mag-meeting ta keni, mititipun ta keni ing gazebo. Oneng atin pung mekapangutang king opisina. Magkanu wari ing upa keng gazebo, ngara. Natural, sabian da king opisina, ay, tsa 1.5 ya, ngara. Ay, e na ke ken mag-Christmas party. Muli na kami mu. 1.5 ya karing kakasal. 1.5 ya karing kematen buri deng gamitan. 1.5 la karing e de bahagi ning pisamban. Ginastus taya, paupa taya. Pero itamung tagapisamban, e na kukutang ita, libre ya kekatamu. Marekta siguru buri nang sabian, ita, dimdam da ita, atin bayad. O, ala, ala, atin ta palang bayad, mako ta na. E ko pa mengutang, e na ke man pisamban, mamayad ke pa. E siyempre, ali kayu. Gamitan mi ne man Christmas party reng organisasyun. Mamayad ke pa. Ali kayu, ay, ita pala e, o di keni tana. Neng ali. Marekta buri sabian, ay, iti yang bayad, makua tana. Kaya po? E? Ating grupung sinabing maigpit ku kanu keng kuryente. Tinabug la. E no pupunta keni. Aliwa naman yang mamayad keng kuryente, kaigpit na keng kuryente ngara. Natural. Uling aliwa aku ing mamayad kuryente, anya magigpit ku keng kuryente. Karine ku na kekayu, ikayung mamayad. Nung apag deng kuryente, 50 mil ing bulan, nanung pang lupang yarap ku kekayu? Kaya po, uling aliwa akung mamayad keng kuryente, anya mahigpit ku keng kuryente. Agad keng papaten, potang e gagamitan. Anggang ating tau, potang e kailangan paten ke. Oneng ikayu, diretsu kayu mu, masungit ing pari ngeni, makua tana. E tana makiabe. Uiting marekta. E pa mangutang, ba't kaya kahigpit na nga mung keng kuryente? Pota, intindian no ring mamayad keng kuryente na, anya maigpit ya. Kaya po, rening kakaluguran na nining lumpu, e la pu makanyan. Ikit da ka dakal a tau, e da sinabi, e, lakuan ta nya mu, dakal a tau, makananu tang milub, e ta milub kanyan. Bahala ne, kumbiyan, ali, ali. Ikit dang dakal a tau, e de likuan ing kakaluguran da. Megpursigi la. E la menakit paralan makananu deng isingit, bisbus de ing bubung, ginawa lang paralan. Mengutang la makananu, nung pwedeng makanyan, bisbus de ing bubung, at beba de ing kakaluguran da. At anyang meyari na, meyari na ing papil da, tahimik lang meko. Ali itang makabitin ya ing kakaluguran da, likuan de. Ali itang makasabit ya king bubung, likuan de. Ali, penaya dang mekalakad ya, kaybat tahimik lang meko. Siguru nyang tinalakad ya ining lumpu, karina na la pintan, kinawul na la at pesalamat ya karela. Siyempre, e da na sabian ita keng ebanghelyo. Uling aliwa naman ilang sentro, ing Ginu yang sentro. Pero maniwala ku ita pu ing milyari. Balu da kapilan la libutad, balu da kapilan la sumaup, balu da kapilan la maglele. Alang hinanakit, alang sukalub, anggang e la me-recognize, anggang e ko inaus keni pulpitu, kakaluguran la pa rin, sasaup. E la marekta. Ala ku pung pamaramdaman, e kayu ya batita. Pero anggang makanyan pu, yaku, ya pa rin, patuloy pa rin pu ing serbisyu ku, patuloy ing dakal kung balak keng parokya, patuloy ing isipan kung masanting kung gagawan para karing e gana-gana. Ban kaniti itamu ngan anting mikakaluguran, maging masaya tamu at masuelu keni king parokya. Amen? Amen. Okay. E ku pu buring panyabyan ye iting homilya, nune pigunaman ye keng sarili yu. Okay? Klaru ya pu ita. E pangalat. Sinabi nang among marekta tamu ita. E ku sinabi ita, ha? Bat ya kekayu ita, dimdam kamu. Okay? So, migunam tamu pu, migunam tamu. Makananu tamung maging tune kakaluguran king metung at metung. Amen. Kaluguran da ko pu. Peace. Melang ikuasang ketang homilya nga ita. Inandanom. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Yabe tala karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, John Luciano at Queenie Joy Gaza, Santiago at Jomen Tayag. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Henero, Jared Arkin Maglalang, Mercedes Alfonso, Princess Zoe Sunglao, Gerald Bautista, Jocelyn Cortez, Ryan David, Angelo Basilio. Para pu karing intensyon da ri Bessie Maglalang, Cory Baluyot, Mr. and Mrs. Cruz at ding kayang familia. Para pu karing kapatad tamung masakit, ding dakal tamung kakaluguran nang ating COVID, Irenea Cuenco and family, Romy, Daisy, Precious Kate Badaroya, Apung Afrik Pare, Pau, Judith Dizon, at ding karelang anak, Irene Cheng, at ding kayang familia, at ding kamag-anak tamu pu't kakaluguran, kakilala, na mituran COVID. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Apung Apen, Monsignor Sison, Cres Pangilinan, Conrado Baluyot, Marshall and Feliza Simeon, Jesusito Hinco, Reynaldo David, Hilario Antipolo, ampo pu ring kapatad tamung mamahala keng pre-K na. Para pu karing familia tamu, karing intensyon tamu, karing kakaluguran tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan mu ke ngan, patawaran mu ring kakulangan mi, ing kaimutan mi, at ing pamaging ming masias king metung at metung. Saupan mu keng maging tune kakaluguran keka at para king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting sakripisyu a daraun mi king kekang altar. Pasulungan mu kami king pamikakaluguran keka at king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tune ka pin banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, anting mikakaluguran, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Samban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing anggang manyawad karing kekatamung panalangin, uling malagnat la at masakit la. Para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Malugud a Santo Niño, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. God bless you po. Good night po.